Korekto. Esaki ta e desishon di mas importante i esei a sali na su fabor. Esei ta e kos di mas importante pa pueblo komprondé, pa prensa tambe komprondé i hiba e mensahe aki kla afó pa once and for all pa komprondé ku hues a kita tur tur akusashon kontra Clarisca Velasquez for di mesa kompletamente i esei ta hopi bunita pa mira. E vònes hopi largo. Si bo tin chens bo lesel e bon, pasobra den hues ta pasa riba kada un akusashon i kada un di nan e ta kita for di mesa bisa ku no tin base at all pa a duna Clarisca e medida ku nan a tuma kontra dje di bah'é di su di su rango i kita tambe su salario. Pa un tempu indefiní. Esei ta e kastigo ku nan a duna Clarisca na desèmber ku a pasa. Anto nos a bai den bezwaar kontra esei. Anto awe mainta trempan nos a haya e vònes ocho or di mainta i pa ocho or i dos Clarisca kumbida na telefon. Literalmente ta hari i yora di asina kontentu nos ta i emoshonal. Pasobra ta ta dos aña hopi difísil. Pa mi splika, e prome prome kaso ku nos a hasi tabata kontra e ferbòt pa e drenta su trabou. Esei nos a kuminsá i esei nos a pèrdè i despues di esei ta tin vários tambe ku hues no a duna nos rason a base di e echo ku hues a ta haya ku KPA tabata tin e posibilidat pa hasi un òndersuk. Pasobra kada biaha nan tabata duna e un otro medida, anto kontra kada un stap, kontra kada un medida nos a bai korte. Si nos kier a evitá pa nos a yega n'e punto ku e ta bai haya un kastigo ku nos tabata sa for di promé momento ku no tabata tin base. Entonces segun ku nos tabata bai, nos tabata bai korte. Kada biaha ku ta tin un desishon nos ta bai korte, kada biaha nos a keda bai. I kada biaha hues tabata bisa, e promé huesnan tabata bisa ku no, tòg pais Aruba mester haya e tempu pa nan por hasi un bon investigashon, tin covid, nos por komprondé ku tur kos ta bai slow. Pero. Awor aki den e ultimo kaso hues a bai ègt den kontenido mes di e akusashonnan i e ta bisa no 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 pero tur kos ku nan a akusá señora Velasquez di dje ta konkluí ku nan no ta basá riba echonan kastigabel at all. Si nos ta kòrda bèk riba e kaso nan a bisa ku señora Velasquez lo a bai un lugar unda el a bai ku fiesta lo ta tin e kos maos lo a tuma lugar nun dje kosnan ki ta bèrdat. Señora Velasquez huntu ku su team, su su e ploeg ku nan tabata traha pa basta aña huntu ku mi tres aña, nan a disidí na final pa nan bai huntu bai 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 sinta un rato, un momento ameno, selebrá ku tantu aña bai asina super bon, nan tabata e mihó ploeg di Oranjestad pa e tempu einan i nan a bai huntu. Hendenan ku ta traha diariamente. Huntu den mesun auto, den mesun oficina, no ta asina cu nan por a pega otro cu covid, sino nan lo haci esey prome caba. Cada un, no, cada un di nan, cada un di nan hues a kita for di mesa. Hues a bisa con bo por bisa cu a viola e besluit di di covid si bo ta drenta, pasobra bo sa si bo ta corda cu e tabata bisa cu bo no mag di ta tin fiesta ni bin huntu den bo lugarnan publico, esaki ta un lugar priva. Esei kaba no tabata no tabata al kaso. I riba dje nunka e no a haya un boet, nunka e no a bai dilanti, si tur hendenan ku a a a a kuminsá a handel in strijd ku covid a haya un boet òf a bai dilanti hues, Clarisca Velasquez no. Entonces nan hues a bisa kiko bo sta papiando di dje. Ta us'el pero nunka no a hiba e kaso aki nan mas leu i obviamente no lo no ta tin un pia pa para riba dje tampoko, simplemente Clarisca Velasquez no tabata na un lugar. públiko, e tabata na un lugá privá. Awe e punto ku hopi a bisa ku ta a kuestioná ta e parti e di dos punto ku nan usa kontra dje. Ku lo a malzik, sa por ke men? Sí, ku lo a malzik deliberadamente siendo ku e no tabata malu. Esei tabata tambe onzin i hues trobe a skit'é kompletamente for di mesa. Aparentemente mas koleganan di señora Velasquez sí a malzik, nan tabata den un group chat ku señora Velasquez no tabata parti di e group chat enanan, e den aparentemente algun di nan a atmití ku nan a bisa bo sa kiko ban malzik. I nan a haya tambe un but pa esei. Nan a wòrdu kastigá pa esei. Señora Velasquez a bisa, Nunka ami a bisa ku mi ta bai mèld ziku nan. Nunka mi a mèld ziku nan. Ami literalmente a bira malu. I el a bai dòkter. I dòkter a konkluí ku señora Kaliska Velasquez tabata malu e siman enanan. I dus e no a mèld zik ningun momento na un manera falso. Dus esei tampoko no ta kuadra. Hues a kita esei tambe for di mesa. Despues di esei nos, mi mes a hiba un aangifte kontra e polisnan ku a drenta den e kas unda ku señora Velasquez tabata kedando. OM a bisa ku nan ta haya ku ta tin base pa hasi ele. Señora Velasquez a disidí riba su mes pa no sigui ku e kaso, pero hues den e uitspraak di awe ta bisa ku e polisnan no ta ta supose te nan tampoko. E nan tambe e polisnan a aktua kontra lei. Dus nos a haya rason riba kada punto ku a bin dilanti di parti di minister di hustisia i tambe e korpschef. Dus ku e persona ke por a bai drenta e kas bisa si bo ta traha pakiko bo no ta traha of no. Bo no por drenta un kas di hende zomaar of foral no un kolega anto pa un motibo di trabou. Mi ke men e ora si nos ta biba riba un pais ku hopi sa nos no lo kier biba riba un pais asina einan. Dus mi ta kontento tambe ku hues a mir'ele manera ke ta, manera ku nos a bin ta bisa for di dos aña pasá. Dus tur e puntonan un pa un manera ku mi a kabi bisa hues a kita for di mesa anto el a saka e konklushon ku señora Velasquez no a kometé ningun verzuim pasobra nos ta den e ambtenarenrechter y ambtenarenrechter mester mira si ta tin verzuim of no. El a bisa no tin verzuim dus e landsbesluit hasi kontra su persona mester wordo kita y e mester haya su rango bek y salario ku ta su salario te ku december tur kos mester wordo paga bek na señora Velasquez. Dus na final di dos aña y si mi no ta ekiboka tres luna nos a haya rason lokual ku nos a bin ta bisa for di aprel 2020 awe hues a duna nos rason riba kada un punto.